Eh, noo ndaa noo iga abwo ona, gochia twaikire omorango iga bono, egento eke keirani magega omote pi iga orore. Inche bono aye tosoe, ng'ora ochoka iga gochia tosoe aye. Igo nomenyete aa? Nomenyete aa, inchoka iga, oikaranse aa, ikaransa, ikaransa agwo, Into omote oyo nkobwatire bono tokumia aye, abere nagochia, igo. Bono, tiga tiga ng'ende nkoretere esoda, nkoretere esoda matiaba, sawa? Yaya tontiga iga iga inche bweka. Yaya tokumia aye, bera iga, iga ngosoka iga, nkobunga omorango, ngosieka omorango kabisa, monto taiyo oragochegi igaa mpaka inche bweka ngocha, sawa sawa? Naende ngocha, ningokwana korwa isiko oigwe ng'a ninche obagwea, kwaigure? Eh, tiga nkoretere esoda bono iga chidakika, nachire iga, sawa sawa? Mosoti, Eh. mbuya mono. Eh. Aye nomonto omuya gwankonyire. Sawa aye. Bono nagosesenia. Sawa sawa aye, nachire gocha. Bono iga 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 na tiga nkoretere esoda onywe. Tobera mono. Nachire iga aye. Mosoti, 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 oning'o? Oning'o? Aye kemunto, kemunto, Eh. kwaba rimansa bono? Naki ekwende rinche aba? Nki? Ebiasara biria bia. Eh, nagwatete bibe, kwani gose lazima bibe? Mbiaba buna twateba? Eh, lakini nere ntaigeti besa chiria. Ire ire engabi? Elfu mbili mia moja. Ratemo obeire obonanti, bono. Obeire omonanti, Obeire mwana oria obonanti. tarenge fashion tatiga egosori. Kwani nkwenda ona gwachia gokora bo? Tiga oboriri. Bono, tokoreta rende tore ng'aki? Ng'aye. Omanyete nabo toranyorwa aa, eyio erenga bono? Oo. Alafu, ng'aki bono akorwa inse aria? Baba kwani intwe ntari komanya, nomanyete na omwa tiga omwana oria akure abanto bache, yaani namosibeiri chianga kwanza chibesa echi ene yakana ng'a hamsini eyio. Yaya Ng'a hamsini tiga gosori tata tiga gosori ngokura ande ntaiyo abanto Bono naende ekwakorire. ochake- Leta hamsini eyio tinkura, ngokura ande hu Yaya. hu ngokura igaa tata mpaka obwatwe igaa ebieka. Ndoche ne ribara chiore bono chinsa chi. Ngokura igaa ntaiyo eki gwakorire. Kira. Kora bwango bwango kora bwango bwango eh. Ng'aki bono akorwa aria omanyete Inche ntarama. nteti komanya aba tagokura abanto bache bamoe. Ogokura teri koba moyo. Bono intwe naki otate ngote ninche bieka naye tomanyete eh, Omanyete ontaiyo omanyete. getutu nkere na maiso. Tiga tata egosoria aye genda, genda aye tocha onyore igaa nkumi, chingechi ntete omanyete nonye ne chingechi buna chire iga iga, bono iga ngoakana omonto ambogoreri, bono iga, ngochwate omonto omoakane. Bono aye inche tiga ng'ende, tiga nkobisa gochii. Kore bwango tata karue igaa tobwate igaa aye nomanyire bobe. Aye kora iga, tororane. Genda aye nomanyire bobe sana.